Bipolar ta un malesa di salud mental cu segun expertonan hopi hende no ta comprende. Y un punto importante pa sa ta cu tin hopi tipo di bipolar. Tin bipolar uno cu ta experiencia sintomanan como cambio den bo beis, bo ta mas impulsivo, bo ta irita lihe y haci cosnan cu riesgo grandi. E sintomanan aki por dura un siman of mas. Pero tambe tin bipolar dos cu ta wordo caracterisa como un episodio di depresion. And a depressive episode is 2 weeks or longer of symptoms such as lack of interest, irritability, reduced energy, and of course, sad mood for more days than not over that 2-week period. Mayoria di casonan diagnostica y trata por funciona bon y ta recupera di sintomanan. Segun expertonan, e ta tuma mas o menos un decada pa haya un diagnosis corecto. Esaki unicamente paso no tin hopi informacion pa e malesa aki. Pashentnan cu ta sufri di bipolar tambe ta sufri di otro condicion na mesun momento. Por ehempel, ansiedad, problema pa come of haci uso di cualkier sustancia. Si bo ta experienciando sintoma di salud mental bipolar, por bishita bo dokter di cas y busca un tratamento cu ta corecto pa bo. Detecta e malesa trempan ta importante. The more episodes you actually experience of bipolar disorder, evidence suggests that makes it more difficult to treat. Fabiola Angela Hernandez, pa Telenoticia.